tekstiilidisaini osakonna professor ja meil oli võimalus teha Baltic Fashion projekti raames üks workshop, kuhu kutsuda keegi välisõppejõud. Ja mul on väga meeldiv, et oli nõus tulema Leena Bergli Boroosist ja Leenaga me valmistasime seda workshopi päris pikalt ette, et me arutasime kuid tegelikult selle võimaliku sisu ja mind huvitas just selline Eestis mitte rakendust leidnud idee, et teha siis ja kasutada tekstiile väliskeskkonnas. Et maailmas võib-olla ka sobivamates kliimades seda väga palju rakendatakse, aga kindlasti võiks seda veel rohkem kasutada. Ja talvel oli siis nädalane workshop, mul on väga hea meel, et selles osalesid ka tudengid väljaspool tekstiiliosakonda arhitektuuriteaduskonnast, mis kindlasti lisas meie grupile teistsugust mõtlemist ja pakkus huvi just erineva pildi loomiseks. Ja me keskendusime Tarbekunsti ja Disainimuuseumi hoovile, kuna sellel on probleemid, et muuseumi uks avaneb tegelikult siseõue, ehk inimene väljaspoolt tänavalt seda ei adu, et siin on muuseum ja siis oli vaja muuseumi õuele saada mingi tõmbenumber, mis kutsuks inimesi tulema sisse sellesse õue, vaatama ja saama sellist ahaa-elamust ja siis märkama, et siin tegelikult on ka põnev muuseum. Ja teine aspekt, millest me lähtusime, oli, et mis inimestele meeldiks siin õues teha. Et neile meeldiks siin kindlasti istuda, neile meeldiks siin aega veeta, lastele meeldiks siin mängida ja pakkuda inimestele siis sellist mõnusat äraolemist nagu sellesse suurepärasesse õue. Ja talvise projekti tulemusena valmis meil 3 erinevat ideed ja mõned nendest olid rohkem kõrgtehnoloogilised, mõned vähem ja sellele ideedele siis reaalseid rakendusi luues me kaalusime väga erinevaid versioone ja lõpuks otsustasime teha projekti pigem sellise tudengi nägu, nõnda nimetatud tudengi nägu, kasutada võib-olla odavamaid, kättesaadavamaid materjale ja keskenduda just Eesti ettevõtete tootmisvõimaluste kasutamisele. Ja lõpuks kujunes välja nii, et me tegelikult kasutasime väga palju just nimelt tootmisjääke, mis muidu leiaksid tee utiliseerimisele. Nii et me tegelikult selle projekti käigus pakkusime ka ettevõtetele seda väljundit, kuidas nende tootmisjääke saaks veel teisel moel kasutada. Ja kindel soov oli meil valmistada toolid ja teine soov oli valmistada üks selline taevasse ulatuv, väga kerge, nõnda nimetatud tuulelohe tüüpi kas varjualune või lihtsalt selline efektne, ütleme selline taevasse pürgiv tekstiil. Ja alustasime otsimist võimalusega just nimelt nende tumbade jaoks, mis tingimused peavad olema, et nad on ümberpaigutatavad õues, nad ei tohi olla väga rasked, nad peaksid olema väga mugavad istuda loomulikult, nad peaksid olema sellistest materjalidest, mis kuivaksid kiiresti, ehk need ei oleks siis vettinud ja märjad pärast tugevat vihmasadu, et nad kestaksid nii päikest kui ka võimalikke vandalismi akte ja tegelikult selline arutelu ja nende võimaluste otsimine kestis päris pikalt. Ja lõpuks me külastasime mitmeid ettevõtteid ja otsustasime siis valik langes just nimelt Eesti autotekstiilide tootja Mistra Autexi tootmisjääkidele. Ehk need tumbad on siis eegeldatud tegelikult messivaipade nii-öelda äärte äralõikest, mis tegelikult rändab prügikasti
ja mida ettevõttel koguneb päris palju ja see oli ka selle ettevõtte jaoks selline positiivne elamus, et meie asjadest saaks veel midagi teha. Sellest tulevad Tarbekunstimuuseumi ja Disainimuuseumi õuetoolide või õuetumbade katted. Kasutame selleks Mist Rautexi jääke. Selline roheline programm selles mõttes. Kasutame ära jääke. So, my name is Lena Berlin and I'm a lecturer and researcher at the Swedish School of Textiles. And I was here in January to have a workshop together with the students and Mare. And we were working with public space, textiles in public spaces, and the choice of a place was this place, the Estonian Museum of Applied Art. And we started to make some research in this area, and thereafter we had some workshops at the university where the students were working with different teams about materials and use of the area. And the rest of the week they were divided into 3 groups, working with a lot of very interesting ideas, I think. And what I remember was that they really took care about the textile structure. It was, they had a focus on that a lot. So what I see here today, I am very happy because we have a very textile expression here. And I think there's some very new ideas around it because they use material that actually is garbage that should be thrown away, that is waste actually. And they have used it into a new type of product, and it's very close to a product because it has been raining and it still works very well. So I'm very delighted to see, and also that they have been working not only with these seats, they have been working with one more layer up in the air with a totally different fabric. So, yeah, I'm very happy about the result. I think Marie-Lise and Mara did a good job continuing the workshop. oleme siis arhitektuuritudengid ja juhtus nii, et saadeti meiliga kutse tulla tekstiili workshopile. Ja siis tulimegi.
et kahekesi oleme siis arhitektuurist selles tekstiiliseltskonnas siin. Ja mis võib-olla kõige ägedam selle projekti juures oligi see koostöö teise osakonnaga, et see on see, millest räägitakse palju, et võiks sekka erinevate osakondade vahel olla rohkem koostööd ja tudengid võiksid omavahel suhelda, eriti kui meil ei ole seda ühte maja, et see ilmselt oligi see kõige parem näide sellest sellisest toredast koostööst, mis võiks olla tudengite vahel. Et tulevikus võiks ka kindlasti mingis teises taolises workshopis saada erinevate erialade tudengid kokku. Ühesõnaga hästi huvitav oli see projekt igas mõttes, et esiteks, et teiste tudengitega sai tuttavaks, uute inimestega ja et muidugi see otseselt ka need oskused, mis me siin saime ja mida me kõike saame proovida, hegeldamist ja et sai valmis teha midagi. Jah, et sai midagi valmis teha, et muidu meie õpingutes on niimoodi, et teeme oma projekti ja see paberile, aga nüüd tuligi nagu otseselt see valmis teha ja aga mõnes mõttes oli rohkem vastutust, et see saabki valmis ja nii hästi, kui sa selle teed, siis nii head tulebki. Ei ole enam, et on ilusti kujundatud planšett ja et on hea töö. Mulle meeldis see formaat just, et siuke nädalaajane kiire workshop, kus oli pigem teoreetiline, kus eriti meie ilmselt saime hästi palju uusi ideid ja nägime üldse, mida tekstiilikunstnikud teevad ja mida on võimalik tänapäeval teha. Ja siis siuke hästi pikk ja veniv praktika nii-öelda, kus pidi siis nii hinna ja praktilisuse ja ilmastiku peale mõtlema, et see tuleks valmiks siuke korralik asi. See projekt on seos minu magistritöö teemaga, et see on tekstiilijääkide kasutamine, tekstiilitööstuse jääkide kasutamine. Ja kuna me tegime seda Mistra vabriku vaipade jääkidest, et see oli väga hea kogemus, et leida just selliseid varianti ja arendada oma mõtted just praktilises vormis. Siin on hästi selline lihtne ja traditsiooniline ikka võte just nagu hegeldamine käsitsi, et see on nagu algus tegelikult ja raske töö, aga see tulemus on hästi kiire. see nagu päris huvitav oli ja palju abilisi ka oli, selles mõttes tükitav. Projekti käigus tuli teha mitmeid kompromisse ja leida mittesobivate lahenduste asemel väga kiiresti uusi võimalikke nii materjalide kui ka suuruste, lõigete, kinnitusviiside. Ma arvan, et sellest õppisime me kõik, et esiteks, kuidas ennast mobiliseerida millegi tegevuseks väga lühikese aja jooksul ja teiseks, mis on ikkagi need nõuded, millele need õuetekstiilid peavad vastama ja kuidas väga lihtsate vahenditega teha siis efektseid asju, nii et ma loodan, et tudengid said sellise põneva kogemuse sellest projektist. Ja kindlasti on õnnelikud siis nende tekstiilide kasutajad siin hoovis. No, tänan loomulikult tudengeid, tänan Leenat, et kes olid nõus tulema talvisesse Tallinna ja kellega koostöö oli väga inspireeriv. Ja loomulikult tudengeid, eriti neid, kes siis selle viimase lõpuspurdi nii vastu pidasid ja need tekstiilid ka reaalselt oma kätega valmistasid. Ja loomulikult Mari-Liisi, kes kogu seda projekti koordineeris. Et minul oli nagu üle hulga aja ja turvaline selline meeskond nagu võtta, et alati seda ei ole. Aitäh!